Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Kita lanjutkan baliak perjalanan kita di Kabupaten Padang Pariaman. Jangan lupa sanak di subscribe channel Ajomin Kode, di share sebanyak-banyaknya. Follow pulo akun TikTok dan Instagram CCTV Pariaman yo sanak. Mau kasih banyak sanak sabalun Selamat menonton sanak, tonton sampai habis deh. Kampuang Tangah. Nagari Lurah Ampalu. Sawah Lake. Tadikan simpang 4 sanak jadi awak belok tidak. Sabantalai jalan buruak sana, jadi videonya goyang, maaf bana sana. Korong Toboh Karambia.
Larehnan Panjang Barat. Buruak Bana Jalan Nyosana. Ajomin stop jelah dulu video Nyosana. Berhubung jalan Nyo Buruak Bana sana, jadi ajomin potong jelai. Bisikolai ancak jalan Nyosana.
Sabalah kanan Smaen 27 Kopo Sungai Sariak. Sabalah kanan SMPN 37 Kopo Sungai Sari. Simpang 3. Belok Kidaka Padang Sagu, Kito ambiak belok kanan. Kito masih berada di Larahanan Panjang Barat. Kini Kito tiba di Balai Ampalo. Sekian dulu video Ajomin Sanak. Nantikan video Ajomin berikutnya.